Alors, نجيو دابا la partie الزاوجة. Un rayon de lumière blanche arrive orthogonal sur une face de prisme en verre, comme l'indique le schéma de la figure 3. Donc, on a le rayon qui arrive orthogonal, c'est-à-dire normal à le plan lourd. Donc, lorsqu'un rayon arrive normal à la face, donc l'angle d'incidence I غادي تكون 0. وبالتالي إلى ال I 0 فالR aussi غادي تكون تساوي 0. لان حنا كنعرفوا باللي الان ديال هذا الميليو اللي هو لار فوا سينيس اي، الان ديال لار فوا سينيس اي، وشنو هي اي اللي هي لونغل دانسيدونس ايغال الان ديال لو بريزم ديال داك لو ريون فوا سينوس ار اللي هي لونغل دو ريفراكسيون. الوغ هنا اي ايغال ا كوا لونغل دانسيدونس égale 0. l'I égale 0. علاش l'I égale 0؟ هاد لو ريون arrive normal على هاد البلون، وحنا كنعرفوا بلي هاد l'I ديجا لونغل دانسيدونس هي لونغل entre le rayon و entre la normale. donc déjà le rayon elle est normale، donc l'angle ما بينه وما بين la normale على هاد البلون غادي تكون 0. سي بون. دونك هذه اول حاجه. دونك بقات لي لا فاس الاخرى. دونك بالنسبه لي هاد لو ريون il va dévier ولا réfracter حتى لا فاس الاخرى. دونك il arrive normal au plan الاول. دونك هنا هذه هي لونغل دانسيدونس بصح ديال هاد لا فاس الثانيه، لونغل دانسيدونس ديال لا فاس الثانيه. Donc, نكملوا l'exercice. Tous les rayons lumineux arrivent sur la deuxième face, arrivent sur la deuxième face du prisme avec le même angle d'incidence 30. Ça fait, on donne les données. On a un R, c'est-à-dire l'indice de réfraction de l'air C1. L'indice de rayon rouge R est 1,62. La fréquence de la lumière bleue 6,7 fois 10 à la puissance 14, ou c'est la vitesse de la lumière qui est 3 fois 10 à la puissance 8. Donc, أول سؤال, déterminer l'angle I'R, l'angle de réfraction de rayon rouge sur la deuxième face de prisme. Madame قالوا لي l'angle de réfraction فهذه 30 l'angle d'incidence. Donc l'angle de réfraction هي هاد l'angle اللي خرج بها هاد الغيون. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est l'angle entre la normale على هاد البلان deuxième face et le rayon rouge. هذه هي I'(R). Tout simplement, j'utilise هنا j'utilise la loi de réfraction de Descartes. Donc à l'intérieur, on dit le NR. Le NR. À l'intérieur de prisme, on dit l'indice de réfraction le rouge, c'est pas l'indice de réfraction le bleu, c'est pas l'indice de réfraction le violet, etc. Donc un rouge, on a le prisme fois sinus 30 égale à quoi? Donc I'(R) rafle flair. Donc NR fois sinus I'(R). Donc je veux déterminer I'(R). Donc d'abord je détermine sinus I'(R) égale NR fois sinus 30 sur الان ديال l'air اللي هو عطاوني C1. داكوغ. هنا راني مازال ما لقيتش لا سوليسيون، يلا دبرت على سينيس I'(R). بصح باش نلقى I'(R) خصني ندير لو سين موان 1 ديال الان روج فوا سينيس 30 sur الان ديال l'air. Alors, juste l'application numérique. Donc, I'(R)
égal الان ار راهم عطاوهاني سي 1 دونك هادي سين موان 1 عفوا سين موان 1 ديال ان ار اللي هي 1,62 هي عطاوهاني هنا فوا سينوس 30 على ان ار اللي هي 1. Tout simplement, par calculatrice, je trouve la valeur de U' R 54,092 degrés. Hadi pour la question 1. Je fais la question 2. Alors, la question 2, je nous gagne. On place à la distance x égale à i'b égale 10 cm un écran perpendiculaire au rayon bleu émergé de prisme. La figure 4. Je fais la figure 4. Donc, nous avons l'écran. On place l'écran. Non. De telle façon, l'écran est perpendiculaire à le rayon bleu qui sort de prisme. C'est bon? Déterminer I'B, l'angle de réfraction de rayon bleu sur la deuxième face de prisme, sachant que la distance entre les deux taches bleues et rouges sur l'écran est Y égale 0,26 cm. Déjà, بغاوني نحدد الإبريم bleu. الإبريم bleu اللي هي l'angle de réfraction de rayon bleu, c'est-à-dire اللي هي l'angle ما بين هاد perpendiculaire على هاد la deuxième face و le rayon bleu اللي هي كاع هادي من هنا حتى لهنا. هذه هي الإبريم bleu. دونك نجيو نمثلوها في هاد الشكل. الإبريم bleu هي هادي منا حتى لهنا. هذه هي الإبريم bleu اللي راها بل. C'est bon? أنا جو فو ديتيرميني الإبريم بلو. وشنو هما لي دوني اللي عندي؟ عطاوني واحد لا ديستونس اللي هي إكس اللي هي إبريم بي، عطاوهاني في لي دوني كيما عطاوني هاد الإيكغيك. داكوغ؟ دونك راه هنا عندي واحد تريونغل ريكتونغل اللي نقدر نستعملو بوغ ديتيرميني هاد لونغل. صافي؟ كنلاحظوا بلي هاد لونغل إبريم بلو راها هي هاد لونغل اللي هنايا ديال هاد لو تريونغل بلس واحد لونغل هي هادي اللي من هاد البيربونديكولار لو ريون روج اللي هي بالضبط إبريم روج. داكوغ؟ انا على من راني ندبر على إبريم بلو. دونك سيبوزون نسميو هاد الزاويه الفا. Donc, je peux dire que I' bleu égale هي هاد الزاوية I' R plus quoi هاد الألفا. دونك الإي بريم بلو راها منا حتى لهنا. دونك هي هاد الزاوية الأولى اللي هي I' R بلس هاد الزاوية اللي هي ألفا. دونك هكا هادي هي الإي بريم بلو. I' R عندي ديجا حسبتها، هي لا فالور ديالها. والالفا هي هاد لونغل هادي اللي راها كاينه في هاد لو تريونغل ريكتونغل اللي نقدر نديترمينها. ما عنديش مي جو بو لا ديترميني par quoi par le triangle rectangle les relations de triangle rectangle. انا كنعرف الاكس والايغريك، كنعرف هاد الاكس وكنعرف هاد الايغريك. دونك جو بو دير غادي نشوف واش نستعمل السين ولا الكوس ولا الطونجونت. دونك هنا الإيكغيك هو لوبوزي والإكس هو لادجاسون. دونك هنا غادي نستعمل الطونجونت باش نحدد هاد الألفا. دونك طونجونت ألفا شنو غادي تساوي لي؟ غتساوي إيكغيك سور إكس. سي بون؟ دونك جو بو دير كو ألفا هي لا طونجونت موان 1 ديال Y sur X. سي بون؟ الإكس راهم عطاوها لنا في لي دوني، قالوا لنا هي
x égale à i'P égale à 10 cm, ou l'y il y a 0,26 cm. Donc c'est alpha, il y a tangente moins 1 de 0,26 cm sur 10 cm. Donc l'alpha, ça va donner la tangente moins 1 de, je peux dire, 0,26 fois 10 à la puissance moins 1 et qui fait le calcul بالcalculatrice غادي نلقاو la valeur de alpha واللي تقريبا غادي تعطيني 1.48 degrés. Donc ça fait لقيت الالفا غادي نلقى اي بريم بي. اي بريم بي كنا هي اي بريم ار اللي هي ها هي 50 لقيناها هي 54.09 بلس الفا اللي هي 1.48. دونك الاي بريم بي تقريبا هي 55.57. سي بون. دونك نمشيو للسؤال الاخر. السؤال الاخر قالوا لنا on déduire un bleu l'indice de réfraction de prisme pour le rayon bleu. On déduire un bleu. Bien sûr, mais tu comptes chez déduction. نستعملوها tout simplement نعرفوا بأن الجواب غادي يكون بسيط. on déduire un bleu. donc حنا لقينا بلي E prime bleu c'est 55,57 degrés. Alors pour déterminer E prime bleu غادي نرجعوا لهنايا غادي نديروا la loi de réfraction de Descartes. قلنا كاع les rayons عندهم le même angle d'incidence اللي هي 30. donc n bleu sinus 30, un bleu fois sinus 30 égale الان ديال لير لان برا راه عندي لير لداخل راه عندي لو بريزم ولكن برا راه عندي لير. دونك هنا ان بلو اللي راني ندور عليها l'indice de réfraction de bleu pour le prisme. L'indice de réfraction de prisme pour le rayon bleu. Alors c'est 1b fois sinus 30 égale 1 dièle l'air fois sinus I prime bleu. Donc le 1b tout simplement il y a un r lié à 1 fois sinus I prime bleu sur sinus 30. Alors par application numérique هادي راه عندي donc sinus 30 راه باينه un bleu غادي تعطيني 1.46. سي بون. بقات لي الكيسيون التاليه واللي الاغلب ديالكم دارها خطا واللي مهمه جدا. donc la question de 3 déterminer la longueur d'onde lambda b de rayon bleu dans le prisme. ماشي في l'air قالوا لنا dans le prisme. alors pour déterminer lambda bleu شنو هما les relations اللي عندي. donc madame عندي l'indice de réfraction automatiquement il faut utiliser l'indice de réfraction. انا je sais بلي lambda bleu نقدر نديتيرمينيها باغ اكزومبل بلا فيتيس. جو سي بلي كتساوي لامدا بلو سي لا فيتيس سور لا فيتيس ديال البلو سور لا فريكونس. هادي ديجا عندنا سي بون. لا فريكونس راها ديجا دوني راهم عطاوهاني في لي دوني الاولى. واش بقى لي نحدد هاد لا فيتيس دو بلو. انا جو سي بلي l'indice de réfraction كيساوي C sur quoi? Sur VP. D'accord? Donc VP égale C
sur l'indice de réfraction NP. C'est bon. غادي نشدو هادي ونعوضوها هنايا. دونك لامدا بلو égale la vitesse اللي هي C sur NP sur N, donc fois la fréquence هذه هي lambda bleu. C'est bon. كلشي راه عندي، سي عندي، الان بلو عندي، لا فريكونس عندي. دونك غادي ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي اي لامدا بلو غادي نلقاها ابوبخي 273 نانو متر. اي هذا هو ليكزارسيس تاعش.